sé Ruarc ó Confhaola. Agus inniu, tá me go Cathaoir Luascáin ag úsáid pegs agus glue. A chuir dús, cá duine fásta bé leat nuair tá tú úsáid glue. Chuir má pátar síos mar nína gur an báir de bhíle. Inis tá me gan na pegannaí óhaint ó híle. Agus a pís of micailte óhaint í. Inis tá me gan stícinn déag luail le chéile mar seo. Tá na íochtar an caid chur le hílamp mar seo. Inis chuir me chéad cosisiir. Siad a chuí breanna na caird nuair tá tú réitsaí. Tá cead a féintear mar tú géire